W średniowiecznej Polsce pieniądze były czymś więcej niż tylko kawałkiem metalu. Były marzeniem, problemem i motorem zmian. XIV wiek to czas, gdy gospodarka dopiero raczkowała, a system monetarny przypominał bardziej patchwork niż precyzyjny mechanizm. W obiegu krążyły monety o różnych nominałach, wagach i wartościach. Bite przez lokalnych książąt, miasta, a czasem nawet prywatnych fałszerzy, którzy z upodobaniem rozwadniali srebro ołowiem. Denary, grosze, szelongi. Każda ziemia miała swoje. A handlarz z Krakowa, który chciał handlować we Wrocławiu, musiał być równie dobrym matematykiem, co kupcem. 1 grosz krakowski, wybijany z niewielkiej ilości srebra, mógł wystarczyć na bochenek chleba, ale w Wielkopolsce ten sam grosz mógł być wart ledwie pół bochenka. To jakby dziś płacić za kawę w Warszawie w złotówkach, a w Poznaniu w euro. I to bez kantoru. Podatki w tamtych czasach były równie chaotyczne. Nie istniał jednolity system, a daniny zależały od widzimisię lokalnego księcia, biskupa czy pana na zamku. Najpopularniejszym podatkiem było poradlne, czyli danina płacona od łanu ziemi, zwykle od 2 do 4 groszy za areał, który dziś porównalibyśmy do kilkunastu hektarów. Do tego dochodziło czopowe, czyli podatek od sprzedaży piwa, miodu czy wina w karczmach. Karczma w średniowieczu to nie tylko miejsce, gdzie pito na umór, to był lokalny odpowiednik centrum handlowego, gdzie wymieniano towary, plotki i obelgi. Czopowe przynosiło spore dochody, bo Polacy, jak przystało na naród gościnny, pili chętnie i dużo. Były też podatki nadzwyczajne, jak te na obronność czy na kościół, które nakładano w razie potrzeby, czyli zwykle wtedy, gdy skarb świecił pustkami. Pieniądze w XIV wieku miały jeszcze jeden problem – brak zaufania. Fałszerstwa były plagą, a wartość monety zależała od zawartości srebra, które łatwo można było rozcieńczyć. Mennice działały na zasadzie wolnej Amerykanki. Każdy, kto miał trochę kruszcu i pieczęć, mógł próbować szczęścia. To prowadziło do inflacji, a kupcy woleli handlować barterem niż ufać podejrzanym monetom. Z drugiej strony handel międzynarodowy, zwłaszcza z Niemcami, Czechami czy Rusią, rozwijał się dynamicznie. Szlaki handlowe, takie jak droga z Krakowa do Lwowa czy z Gdańska do Torunia, tętniły życiem. Bursztyn, sól, futra i sukno płynęły w obie strony, a kupcy z Lubeki czy Brugii chętnie zaglądali na polskie jarmarki. Brakowało jednak infrastruktury. Drogi były błotniste, mosty rzadkie, a bandyci czaili się za każdym wzgórzem. Nic dziwnego, że średniowieczny przedsiębiorca musiał być nie tylko sprytny, ale i uzbrojony. Handel solą i bursztynem był szczególnie intratny. Sól, zwana białym złotem, była w średniowieczu towarem strategicznym, niemal tak cennym jak kruszec. Kopalnie soli w Wieliczce i Bochni, które znajdowały się pod kontrolą królewską, przynosiły ogromne zyski. Sól eksportowano na Śląsk, Węgry, a nawet do Czech, gdzie wymieniano ją na zboże, wino czy sukno. Jeden wóz soli, około 1000 kilogramów, mógł być wart kilkaset groszy, co w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze odpowiadałoby wartości dobrego samochodu. Bursztyn z kolei, zbierany na wybrzeżach Bałtyku, był luksusem, z którego Polska słynęła w całej Europie. Kupcy hanzeatyccy płacili za niego bajońskie sumy, a w Italii czy na Bliskim Wschodzie przerabiano go na biżuterię i ozdoby sakralne. Handlowanie bursztynem było jak dzisiejszy biznes z kryptowalutami. Ryzykowne, ale potencjalnie bardzo zyskowne. W tym chaosie pojawił się ktoś, kto postanowił zaprowadzić porządek. Nie był to rycerz w lśniącej zbroi ani biskup z moralnym kazaniem, lecz władca, który rozumiał, że prawdziwa władza płynie nie z miecza, a z dobrze zarządzanej sakiewki. Ten człowiek, król Polski od 1303 roku, miał wizję, cierpliwość i, co najważniejsze, zmysł do liczenia.
Mowa o Kazimierzu Wielkim, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, ale przede wszystkim uczynił ją krajem, gdzie pieniądz miał sens, a podatki nie były tylko narzędziem wyzysku. Kazimierz, obejmując tron po swoim ojcu Władysławie Łokietku, zastał królestwo w stanie, który dziś określilibyśmy jako pak przed restrukturyzacją. Mazowsze było częściowo niezależne, Śląsk w rękach Czechów, a Pomorze pod kontrolą Krzyżaków. Skarb państwa przypominał bardziej skarbonkę dziecka niż królewską kasę. Zamiast jednak rzucać się w wir wojen, które spustoszyłyby resztki zasobów, Kazimierz postawił na dyplomację i gospodarkę. Podpisanie pokoju z Czechami w 1335 roku i z Krzyżakami w 1343 roku nie było popularne. Wielu uważało, że król za łatwo oddaje ziemię. Ale Kazimierz, niczym współczesny menedżer kryzysowy, wiedział, że najpierw trzeba ustabilizować finanse, zanim zacznie się marzyć o ekspansji. Jego pierwszym krokiem była reforma monetarna. W 1338 roku wprowadził grosz krakowski, oparty na srebrze, o ujednoliconej wadze i próbie. To była rewolucja, jakby dziś wprowadzić jednolitą walutę w całej Unii Europejskiej, bez kłótni o kursy wymiany. Grosz krakowski ważył około 3,5 grama srebra i był wart tyle, co kilka dni pracy rzemieślnika. Mennice w Krakowie i Poznaniu działały pod ścisłym nadzorem królewskim, co ograniczyło fałszerstwa. Nowa waluta zyskała zaufanie nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Kupcy z Pragi czy Lubeki chętnie przyjmowali polskie grosze, bo wiedzieli, że nie są to puste monety. To jak współczesny bitcoin, tylko z realnym kruszcem w tle. Co więcej, Kazimierz wprowadził także mniejsze nominały, jak szelongi i denary, które ułatwiały codzienne transakcje. Jeden szelong, warty ułamek grosza, pozwalał na zakup drobiazgów, takich jak jajka czy miarka miodu, coś jak dzisiejsze drobne w portfelu. Handel potrzebował jednak czegoś więcej niż tylko stabilnej waluty. Kazimierz, niczym średniowieczny minister infrastruktury, zainwestował w drogi, mosty i przede wszystkim miasta. Nadał prawa miejskie ponad 100 osadom, głównie na prawie magdeburskim, które było jak magnes dla rzemieślników, kupców i osadników. Miasta, takie jak Sandomierz, Kalisz czy Łowicz, zaczęły tętnić życiem. Powstawały cechy rzemieślnicze, hale targowe, karczmy, a nawet pierwsze kantory, które wymieniały monety i prowadziły proste operacje kredytowe. Prawo magdeburskie dawało miastom autonomię, ale też nakładało obowiązek płacenia podatków na rzecz króla. To był układ typu win-win. Miasta się rozwijały, a skarb państwa pęczniał. Na przykład Łowicz, który otrzymał prawa miejskie w 1357 roku, stał się centrum handlu zbożem i wełną, a jego jarmarki przyciągały kupców z całej Polski. Sól i bursztyn odgrywały kluczową rolę w tym gospodarczym renesansie. Kopalnie soli w Wieliczce i Bochni były prawdziwymi skarbnicami. Sól, niezbędna do konserwacji żywności, była w średniowieczu towarem niemal tak cennym jak złoto. 1 funt soli, około 400 gramów, mógł kosztować tyle, co kilka dni pracy chłopa. Królewskie monopole na wydobycie i handel solą zapewniały stały dopływ gotówki do skarbca. Kazimierz zadbał o modernizację kopalń, wprowadzając lepsze techniki wydobycia i transportu. Sól z Wieliczki trafiała na Śląsk, Węgry, a nawet do Czech, gdzie wymieniano ją na wino, żelazo czy konie. Handlowcy z Hanzy, którzy kontrolowali handel bałtycki, byli stałymi klientami polskich kopalń. Z kolei bursztyn, zwany złotem północy, był towarem luksusowym. Wyławiany na wybrzeżach Bałtyku, szczególnie w okolicach Gdańska, trafiał do warsztatów w Italii, gdzie przerabiano go na różańce, naszyjniki i ozdoby ołtarzy. 1 kilogram bursztynu mógł być wart kilkaset groszy. W dzisiejszych realiach
to równowartość luksusowego zegarka. Kazimierz wspierał ten handel, zapewniając ochronę szlaków handlowych i negocjując korzystne traktaty z Hanzą. Podatki to temat, który w średniowieczu budził tyle samo emocji, co dziś. Kazimierz nie był jednak władcą, który nakładał daniny na ślepo. Wprowadził księgi poborowe, coś w rodzaju średniowiecznych deklaracji podatkowych, które dokładnie określały, kto, gdzie i ile ma płacić. Poradlne, czyli podatek od ziemi, wynosiło od 2 do 4 groszy za łan, co w przeliczeniu na dzisiejsze realia to mniej więcej koszt miesięcznego abonamentu na streaming. Czopowe, pobierane od karczm, było szczególnie lukratywne, bo Polacy w XIV wieku pili piwo w ilościach, które zawstydziłyby współczesnych bywalców Oktoberfestu. Jeden dzban piwa, czyli około 2 litrów, kosztował średnio 1 szelong, ale podatek czopowy od karczmy mógł przynosić kilka groszy dziennie. Były też podatki nadzwyczajne, jak te na obronność, które nakładano w razie wojny lub najazdu. Na przykład w 1341 roku, gdy krzyżacy grozili najazdem, Kazimierz wprowadził tymczasową daninę na zbrojenia, która pozwoliła sfinansować fortyfikacje i zaciężne wojsko. Dzięki tym reformom skarb państwa zaczął notować nadwyżki, co w średniowieczu było osiągnięciem godnym nobla z ekonomii, gdyby taki wtedy istniał. Kazimierz nie chował jednak pieniędzy w kufrze, jak jakiś smok strzegący złota. Inwestował je z rozmachem godnym współczesnego funduszu Venture Capital. Jego flagowym projektem były zamki, co najmniej 50 potężnych budowli, w tym słynna linia Orlich Gniazd na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zamki w Chęcinach, Ogrodzieńcu czy Bobolicach nie tylko strzegły granic, ale też pełniły funkcję administracyjną. To były średniowieczne centra zarządzania, gdzie załatwiano spory, przechowywano towary i pobierano podatki. Koszt budowy jednego zamku mógł sięgać kilku tysięcy grzywien srebra, w dzisiejszych realiach to miliony złotych. Na przykład zamek w Chęcinach, wzniesiony w 1360 roku, wymagał sprowadzenia kamienia z odległych kamieniołomów i zatrudnienia setek robotników. Ale dla Kazimierza była to inwestycja w przyszłość, coś jak budowa autostrad czy parków technologicznych. Zamki przyciągały też osadników, którzy zakładali wsie i miasteczka w ich cieniu, płacąc podatki i napędzając lokalną gospodarkę. Handel solą i bursztynem nie ograniczał się do eksportu. Kazimierz zadbał o rozwój rynków wewnętrznych, organizując jarmarki i wspierając cechy rzemieślnicze. W miastach takich jak Kraków czy Sandomierz powstawały gildie sukienników, piekarzy, kowali i szewców, które dbały o jakość towarów i regulowały ceny. Na przykład cech sukienników w Krakowie wymagał, by każdy warsztat produkował sukno o określonej długości i jakości, co budowało zaufanie kupców z zagranicy. To trochę jak dzisiejsze certyfikaty ISO, może mniej biurokracji, ale ten sam pomysł. Standaryzacja równa się zysk. Jarmarki, takie jak ten w Łęczycy czy Toruniu, przyciągały tłumy, kupcy handlowali wszystkim, od soli i bursztynu po wosk, miód, a nawet egzotyczne przyprawy sprowadzane z Bliskiego Wschodu przez pośredników z Wenecji. Jeden taki jarmark mógł wygenerować dochód równy kilkuset grzywnom srebra, z czego spora część trafiała do królewskiego skarbca w formie podatków handlowych. Kazimierz rozumiał, że podatki to nie tylko sposób na zapełnienie skarbca, ale też narzędzie do budowania lojalności poddanych. Dlatego wprowadził ulgi podatkowe dla nowych osadników i miast. Na przykład nowo założone miasto mogło być zwolnione z poradlnego przez pierwsze kilka lat, co przyciągało rzemieślników i kupców. To jakby dziś rząd oferował startupom zwolnienie z VAT-u na start. Brzmi jak marzenie, prawda? Król wprowadził też podatki progresywne w niektórych przypadkach, gdzie bogatsi właściciele ziemscy płacili więcej niż drobni chłopi.
Na przykład w 1358 roku w Małopolsce wprowadzono zasadę, że właściciele więcej niż 5 łanów ziemi płacili dodatkową daninę na utrzymanie dróg. To był krok w stronę sprawiedliwości społecznej, rzecz rzadka w średniowieczu. Nie samymi zamkami i podatkami jednak Polska żyła. Król zdawał sobie sprawę, że nowoczesne państwo potrzebuje wykształconych ludzi. W 1364 roku założył Akademię Krakowską, pierwszą polską uczelnię wyższą, która kształciła prawników, medyków i duchownych. To nie był tylko kaprys. To była inwestycja w kapitał ludzki, coś co dziś nazwalibyśmy budowaniem kompetencji. Absolwenci Akademii zasilali administrację królewską, wprowadzając porządek w chaosie średniowiecznej biurokracji. Wyobraźmy sobie młodego prawnika z Krakowa, który zamiast scrollować TikToka, studiuje pergaminy z królewskimi statutami. To była elita, która miała zmieniać kraj. Akademia, choć w początkach skromna, stała się symbolem ambicji Kazimierza. Chciał, by Polska była nie tylko bogata, ale i mądra. Kazimierz był też pionierem w kwestii prawa. Jego statuty wiślickie i piotrkowskie, spisane w połowie XIV wieku, to pierwsze próby ujednolicenia zasad w królestwie. Regulowały one sprawy majątkowe, karne, a nawet rodzinne, wprowadzając pojęcie winy i kary proporcjonalnej do przewinienia. Na przykład kradzież konia mogła skutkować grzywną w wysokości 7 grzywien srebra, ale jeśli złodziej był recydywistą, groziła mu banicja. To był krok w stronę państwa prawa, coś co w średniowieczu było równie rzadkie co ciepła kąpiel. Statuty wprowadzały też jasne reguły dla sołtysów i wójtów, którzy zarządzali wsiami i miastami, zapewniając, że podatki są pobierane sprawiedliwie, a spory rozstrzygane zgodnie z prawem. Szczególną uwagę Kazimierz poświęcił ochronie mniejszości, zwłaszcza Żydów. W 1334 roku nadał im przywileje, które gwarantowały bezpieczeństwo osobiste, autonomię sądową i prawo do prowadzenia działalności gospodarczej. To przyciągnęło żydowskich kupców i rzemieślników z Niemiec i Czech, którzy osiedlali się w Krakowie, Lwowie czy Sandomierzu. Żydowskie kantory i warsztaty ożywiły handel, a ich sieć kontaktów z Europą Zachodnią pomogła w imporcie towarów luksusowych, takich jak jedwab czy korzenie. To trochę jak dzisiejsze programy wsparcia dla przedsiębiorców, tylko zamiast dotacji z Unii Europejskiej dostawali królewski glejt i ochronę przed prześladowaniami. Dzięki temu Polska stała się bardziej kosmopolityczna, a miasta zyskały nowy impuls do rozwoju. Kazimierz dbał też o obronność, ale w sposób pragmatyczny. Zamiast utrzymywać kosztowną armię na stałe, inwestował w fortyfikacje i zaciężne wojsko, które wynajmowano w razie potrzeby. Zamki, takie jak te w Lublinie czy Sanoku, były nie tylko twierdzami, ale też magazynami zboża, soli i broni. W razie wojny mogły służyć jako punkty oporu, a w czasie pokoju jako centra administracyjne. Król wprowadził też system danin wojennych, które pozwalały na szybkie zebranie funduszy na kampanię. Na przykład w 1356 roku, podczas sporu z Litwą, Kazimierz zebrał dodatkową daninę od miast małopolskich, co pozwoliło sfinansować krótką, ale skuteczną kampanię na Rusi. Handel międzynarodowy był kolejnym filarem jego polityki. Kazimierz wspierał kontakty z Hanzą, która dominowała w handlu bałtyckim. Polskie miasta, takie jak Gdańsk czy Toruń, choć formalnie pod kontrolą Krzyżaków, korzystały z bliskości szlaków hanzeatyckich. Król negocjował traktaty handlowe, które obniżały cła na polskie towary, takie jak sól, bursztyn czy wosk. W 1361 roku podpisał umowę z Lubeką, która zapewniła polskim kupcom dostęp do rynków zachodnich. To jakby dziś podpisać umowę o wolnym handlu z Chinami, zysk dla obu stron, ale trzeba umieć negocjować.
Kazimierz nie zapominał też o rolnictwie, które było podstawą gospodarki. Wprowadził reformy, które zachęcały chłopów do osadnictwa na nowych ziemiach, szczególnie na Rusi i w Małopolsce. Nowi osadnicy dostawali ulgi podatkowe na kilka lat, co pozwalało im rozwinąć gospodarstwa. To zwiększało produkcję zboża, które eksportowano na zachód, zwłaszcza do Niemiec. Jeden wóz zboża, około 500 kg, mógł być wart kilkadziesiąt groszy, a w dobrych latach nawet więcej. Król wspierał też rozwój młynów i karczm, które były lokalnymi centrami gospodarczymi. Młyn, napędzany wodą lub wiatrem, mógł przynosić właścicielowi kilka grzywien rocznie, z czego część trafiała do skarbca w formie podatków. Pod koniec swojego panowania Kazimierz mógł spojrzeć na swoje królestwo z dumą. Polska była stabilna, bogata i nowoczesna, jak na XIV wiek. Sieć miast, zamków, dróg i mostów sprawiała, że kraj stał się jednym z najlepiej zarządzanych w Europie. Skarb państwa notował nadwyżki, a handel kwitł. Akademia Krakowska kształciła elity, a statuty zapewniały porządek prawny. Nawet brak męskiego potomka, który później wywołał dynastyczne turbulencje, nie przyćmił dokonań króla. Kazimierz zostawił Polskę murowaną, nie tylko w sensie zamków, ale i fundamentów gospodarczych, które przetrwały wieki. Gdyby Kazimierz żył dziś, pewnie byłby gwiazdą Davos, tłumacząc światowym liderom, jak z chaosu zbudować prosperity. Jego podejście do podatków, inwestycji i zarządzania było tak nowatorskie, że nawet współcześni ekonomiści mogliby się od niego uczyć. W końcu kto by nie chciał króla, który zamiast budować pałace dla siebie, buduje przyszłość dla innych? Polska Kazimierza to dowód, że nawet w średniowieczu można było myśleć jak wizjoner, i to bez PowerPointa.